إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай дийцира стиглано а, лаьтто а, стиглано а, лаьтто а вайна тӀехь тешалла дийр хилар. Нагахь Делан некъ вай дӀалеллехь, Дела реза вахарчу дикачу Ӏибадаташкахь вай чекхдевллехь а, оцу стигланаш Далла хьалха тоьшалла дийр ду. Вай тӀехь лелла хила долуш долчу кху лаьтто а вайна тешалла дийр ду, шена тӀехь Ӏибадат дар. Амма вай Ӏеса лелахь, кху лаьтто шена тӀехь дина хила долуш долу къинош хьадуьйцур ду. Стиглано шена бухахь дина хила долуш долу къинош хьадуьйцур ду. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, шен бух бош къамел ду иза. Цундела шена дикачу агӀо тешалла дайта гӀерташ хила везаш ву хьекъал долуш верг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай, бусалба вежарий, вай догӀмаш АллахӀна хьалха дӀахӀитта кечдан деза вай. ХӀунда аьлча Далла хьалха вай дӀа а хӀуьттур ду, Дала хӀоранге а шега-шега жоп доьхур долуш ду-кх вайга. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, цхьаъ а вуьтур вац ша, берриге а схьагулбийр бу ша. Тахана вай дуьйцур ду, дуьххьалерчу хутбангахь стигланаш, лаьтто тоьшалла дар элира вай. Тахана вай хьахор ду дисина хила долуш долу тоьшаллаш. Уггаре хьалха хьан дегӀан меженаш хьуна тӀехь тоьшалла дийр долуш ду хьуна. Хьан куьйгаш, хьан когаш, хьан дисина хила долуш, хьан матто, хьан бӀаьрго, хьан дисина хила долуш дегӀан меженаш хьуна тоьшалла дийр ду хьуна, я хьуна тӀехь тоьшалла дийр ду хьуна. Муха аьлла хета шуна, бусалба вежарий? Цуьнан бух хӀун бу? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «اليوم نختم على أفواههم». Оцу къематденахь шаьш и къинош ца летийна бохуш, дуьхьал бевллачу хенахь, ша церан бетош дӀакъовлур ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون». Цул тӀаьхьа церан куьйгаш, когаш, церан дегӀан меженаш АллахӀ Дала йистхуьлуьйтур ю, цара оцу лайно дина хила долуш долу къинош а схьадуьйцур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делан къамел ду шуна хӀара. Цхьана аятангахь иштта боху Дала. Кхечу аятангахь: «حتى إذا ما جاءوها», уьш оцу къематденахь махьшар майдане схьабалийначу хенахь, царна тӀехь хьесап дечу хенахь, «شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون». Оцу лайшна тӀехь тоьшалла дийр ма ду хьуна церан бӀаьргаш, церан хазарш, церан дерриге дилхано царна тӀехь тоьшалла дийр ма ду хьуна, цара дина хила долуш долу къинош хьадуьйцур ма ду цара. «وقالوا», тӀаккха оцу дегӀо эр ду тӀаккха, оцу адамо эр ду тӀаккха, шен куьйгаш, когаш, шен ерриг бӀаьргаш, лергаш, шен ерриге дегӀан меженаша летийна хила долуш долу къинош хьадийцича. Ва шайна тӀехь, «وقالوا لجلودهم», шайн дилханашка, шайн дегӀан меженашка эр ду цара: «لم شهدتم علينا», вайна тӀехь тешалла хӀунда ди аша аьлла. Хьовсийша, вайна тӀехь тешалла хӀунда ди аша эр ду-кх цара. ДегӀан меженаш эр ду-кх тӀаккха: «قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء», массо а ма йистхуьлуьйтуш волчу АллахӀ Дала йистхилийтина шаьш аьлла. «وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون». Цундела, бусалба вежарий, вай дегӀан меженаша АллахӀ Дала йистхуьлуьйтур йолуш ю-кх, вай летийна хила долуш долу къинош оцу меженаш схьадуьйцур долуш ду-кх. ХӀун де аьлла хета шуна вай? Тоба дан деза вай. Вайна дицдан ца деза иза, АллахӀ Делан къамел ду хӀара. Вайна тӀехь кхана долчу къематдийнахь тоьшалла дийр ду, вай АллахӀна хьалха юьхьарш хӀуьттур долуш ду, нагахь санна хӀинца а дуьйна кхетаме а даьхкина, вай хьал а, вай хийцина, вай нис ца лахь. Абу ХӀурайрас дийцина хила долуш долу цхьа хьадисангахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадийцина, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла: يلقى الرب العبد, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала шен цхьа лай шена хьалха дӀахӀоттор ву, цо цуьнга эр ду-кх: «أي فلان, хӀай хьанех, хӀай шен лай, ألم أكرمك وأسودك وأزوجك, ша хьан лерам ца бира хьо дуьнен чохь волчу хенахь? Ша хьан лерам ца бира, ша хьох эла ца вира, ша хьох цхьаъ ца вира, хьо хӀумма воцуш хиллачул тӀаьхьа, ша хьох цхьаъ ван ма вира, ша хьуна зуда а ма ялийра, ша хьуна массо а аьтто ма бира, ша хьуна доьзал ма белира, ша хьуна الخيل والإبل, массо а дуьненан хьайбанаш муьтӀахь ма дира ша хьуна. Хьайн ма-тов дуьненан ниӀматаш хьоьгуш, даа долуш, мала долуш, ваха ма вахийтира ша хьо», аьлла, хоттур ду сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу лайно эр ду: «بلى, бакъ ду иза», аьлла. «Бакъ ду иза», аьлла. Юха тӀаккха Дала эр ду цуьнга: «أفظننت أنك ملاقي؟ Хьо тахана хӀинца шена хьалха дӀахӀоттарх терра, шена хьалха дӀахӀуттург хиларх тешаш варий хьо?» аьлла. Оцу лайно эр ду: «Ла, вацара ша», аьлла. Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: «فإني أنساك كما نسيتني». Дуьнен чохь хьо волчу хенахь ахь ша вицварх терра, тахана вицви ша хьо аьлла, АллахӀ Дала шен къинхетамах гена воккхур ву иза. ثم يلقى الثاني, тӀаккха шолгӀаниг хьалха дӀахӀоттор ву Далла. Дала эр ду цуьнга: «أي فلان, хӀай хьанех», аьлла, вукхуьнга ма-аллара: «Ша ма лерам ма ца бира хьан, ша аьтто ца бира хьан, таро ца йира ша хьан», бохуша, ша цуьнан дуьнен чохь делла хила долуш долу дерриге ниӀматаш охьадагардийр ду, вукхо эр ду: «بلى, хӀай сан Дела, бакъ ма ду иза. И ша дерриге ниӀматаш шена дала ма делира хьан. И ша берриге аьтто шена бан ма бира хьан», аьлла. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «أفظننت أنك ملاقي؟ Тахана шен хьалха ву хьо, шена хьалха дӀахӀуттург хиларх тешаш варий хьо дуьнен чохь волчу хенахь?» аьлла. Вукхо эр ду: «Ла, хӀай Дела, вацара ша тешаш», аьлла. ТӀаккха Дала эр ду: «فإني أنساك كما نسيتني». Хьо дуьнен чохь волчу хенахь ахь со вицварх терра, тахана вицви ша хьо аьлла, Дала шен къинхетамах гена воккхур ву иза. ثم يلقى الثالث, цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг хьалха дӀахӀоттор ву, цуьнга Дала вукху шинга ма-аллара, ша цуьнан делла хила долуш долу ниӀматаш хоттур ду, вукхо эр ду: «Бакъ ду иза, сан Дела», аьлла. Ша дуьнен чохь волчу хенахь: «آمنت بك, хьоьга ийман ма диллира хьуна ша, وبكتابك, хьан тептар бакъ ма дира хьуна ша, وبرسلك, хьан элчанаш бакъ ма бира хьуна ша, وصليت وصمت, марханаш кхебира ша, дуьнен чохь волчу хенахь ламазаш дира ша, وتصدقت, сагӀанаш дӀаделира ша». ويثني بخير ما, шен ницкъ ма бу оцу АллахӀана хьалха кӀелхьарвала гӀерташ, гуттар а дика Ӏибадаташ охьадагардийр ду цо АллахӀана хьалха. ТӀаккха Дала эр ду: «ها هنا أنت, хӀинца ахь собар делла», аьлла Дала. Ахь иштта бохуш хилчи, ахь собар делахьний аьлла, тӀаккха цуьнга эр ду: «الآن نبعث عليك شاهدا عليك». ХӀинца ахь лелийнарг хьуна тӀехь тоьшалла деш, теш дӀахӀоттор ву аьлла. ТӀаккха хӀокхо ойла йир ю тӀаккха, ша шегахь ойла йир ю цо: «من ذا يشهد علي؟» Шена тӀехь теш хӀоттам стаг вацара, ша дуьнен чохь Ӏеса лелачу хенахь, ша шена цхьа а теш ца хӀоттийнера, ша ша лелийнарг къайлаха лелийна ду, ша летийна хила долуш долу къинош шена тӀехь теш хӀотта цхьа а ван вац, хӀинца хьан гучуваккхар ву ша аьлла, шен даг чохь ша кӀелхьарваьлла моьттуш, и ойла кхоллалур ю цуьнан бах. فيختم الله على فيه, тӀаккха АллахӀ Дала бат дӀакъовлур ю цуьнан. Бат дӀакъовлур ю АллахӀ Дала, тӀаккха Дала эр ду цуьнан дегӀан меженашка: «أنطقي, хӀинца шу йистхила», аьлла. Хьовсал ша, бусалба вежарий, и цуьнан дерриге дегӀан меженаш йистхир ма ю, шаьш летийна хила долуш долу къинош хьадуьйцур ма ду цара. وذلك المنافق الذي يسخط الله عليه. Эццахь вуьйцуш волу хӀара кхоалгӀаниг а мунепикъ стаг вара иза. Бусалба нахана юкъахь ша бусалба ву бохуш дӀалелаш а волуш, нахана цхьаъ до а моттуьйтуш, кӀел дӀахьула, шегахь цхьа а дин доцуш, цхьа а ийман доцуш, кестнал доцург, бусалба нах ца безам боцург хӀума а доцуш, хила волуш волу мунафикъ вара иза. Цундела, бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала вай хӀоранге а, вай баттош дӀа а къевлина, вай дегӀан меженаш вайна тӀехь тешалла дойтур долуш хиларх билггал тешна ду-кх вай. Делан элчан къамел, Делан къамел охьадалий вай. КхоалгӀа тешалла хьан дийр ду вайна тӀехь тӀаккха? Вайна тӀехь, вайна тӀе хӀиттина хила долуш долу малайкаш тешалла дийр ду кхана догӀучу къематдийнахь. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين». Баккъала а, шен лераме, шен цӀена хила долуш долу лайш, малайкаш ду шуна, шуна хӀоранне тӀехӀиттина ду шуна уьш, шу Ӏамалш ларъеш ду шуна уьш, аша дина хила долуш долу къинош, аша дина хила долуш долу Ӏибадат ша дерриге сихонца гӀовш тухуш, и дӀаяздеш, шайн тептар дӀаяздеш, шен малайкаш ма ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела тахана вайна гуш дац и малайкаш. АллахӀа вайна гойтуш дац уьш, вайна юккъехула лелаш ду уьш. хийла вайна ца моьттучохь, адамийн суртахь тӀенислуш хила там бу вайна уьш, амма билггал вайна хаьаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀоранна тӀехӀоттийна АллахӀ Дала малайкаш ду. Вай къинош дӀаяздеш ду шуна, вай дина хила долуш долу диканаш дӀаяздеш ду шуна. Кхечу аятангахь боху сийлахьволчу АллахӀ Дала: «ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد». Исрафил-малико хӀуп аларца и къематде дӀахӀуттур ма ду хьуна, ша ваӀда йина, ваӀид йина хила долуш долу, къематде хӀуттур ду аьлла ша хьехна хила долуш долу де ду иза, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «وجاءت كل نفس», хӀора дегӀ хьадогӀур ма ду хьуна, «معها سائق وشهيد», и лаьллина а, цуьнан царна дуьнен чохь хила долуш долу шен малик а, цуьнан тӀехь тешалла дийр долуш долу шолгӀа малик долуш а, хӀора дегӀ оцу маьхьшар-майдане а схьадалор ду боху-кх. Ибн Касирас ма-аллара, цхьана малико лаьллина валор ву иза оцу маьхьшар-майдане, шолгӀа малик а, цуьнан царна хила долуш долу ши малик ду ши. ШолгӀа малико цуьнан тӀехь АллахӀна хьалха а тешалла дийр ду. Нагахь санна дика лай хиллехь-м, лаьллина валор вацара иза. Амма Ӏеса леллехь лаьллина а валор ву иза, къахкийна а валор ву иза, тӀехь тӀеетташ шен гӀош валор ву иза, оцу малайкаша АллахӀна хьалха, хӀара хьан боьха лай, дуьнен чохь боьха лелла хила волуш ву лай бохуш, оцу малайкаша тешалла дийр долуш ву вочунна. Цул тӀаьхьа долуш долу шахӀадат хӀун ду? Керста наха шайн догӀмашна тӀехь ден долуш долу тешалла ду иза. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا». Жоьжахатин чу даьхкина хила долуш долу адамашка а, джиннашка а мохь туьха эр ду: шуьга ца даьхкира шен элчанаш, ца баьхкира шуьга? Оцу элчанаша шуьга ца дийцира шен аяташ? ХӀо жоьжахатин чуьнга кхерам ца белира? Аьлла, цара хоттур ма ду. Шена хьалха шу дӀахӀуьттург хилар цара шуна билгал ца даьккхира бохуш. Вукхара эр ду-кх: «قالوا شهدنا على أنفسنا», шайн догӀмашна тешалла дийр ду цара, «وغرتهم الحياة الدنيا», дуьнен чохь болчу хенахь а, тӀаккха дуьненан дахаро Ӏехийнера уьш, «وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين». Шайн догӀмашна тӀехь, шаьш шайна тӀехь тешалла дийр ду цара. Шаьш шайн догӀмашна тӀехь тешалла дийр ду цара, шаьш керста хилар а, шаьш керста дахар дӀадаьхна хилар а. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара долуш долу уггар доккха шахӀадат, уггар бакъ хила долуш долу шахӀадат хӀун ду иза аьлча, АллахӀ Дела теш хилар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل», ай Мухьаммад, ахь дӀаала: «كفى بالله شهيدا بيني وبينكم». Шена, шен лайшна юккъехь долуш долчу хӀуманна теш хиларехь, ша цхьаъ кхачаме ву ала боху. Малайкаш ца хилчи, лаьтто тешалла ца дечи, стиглано тешалла ца дечи, хьан дегӀан меженаш тешалла ца дечи, АллахӀ Дела теш ву ша. Ша ву хьуна тӀехь теш боху, и кхачо йоллуш дара хьуна боху. Делахь сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта тешнаш хӀиттор болуш бу-кх вайна. «قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا». Ахь дӀаалалахьний, ай Мухьаммад, ша теш хиларехь кхачаме ву алалахьний, шенний а, шен лайшний а юккъехь бакъдолуш ша а, массо а ма хууш ву, массо а ма гуш ву алалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: «قل», ай Мухьаммад, ахь дӀаала: «أي شيء أكبر شهادة», уггар доккха тешалла муьлхачохь ду ала, «قل», ахь ала: «الله», АллахӀ «شهيد», теш ву алахь, «بيني وبينكم», вайна юкъахь долчуха. Цундела и ша дерриге ца хьегӀийчи, АллахӀан вай гуш ма ду, АллахӀан вай хезаш ма ду. Цундела, хӀай бусалба вежарий, ша Ӏеса хӀума дан шена дагадеанчу хенахь, уггаре хьалха АллахӀ хьо кхоьллина хила волуш волчу, хӀумма йоцчу хӀуманах кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела кхана догӀучу къематдийнахь юхане шена хьалха дӀа а хӀоттийна, хьайга жоп доьхур долуш волу, хьо кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Делах эхь хетийла хьуна. АллахӀ Далла Ӏеса хиларх, АллахӀ Дела реза воцу хӀума хьайгара далийтарх, АллахӀ Дела реза воцучу меттехь хьо хиларх, АллахӀ Дала хьайга лоьхуш хила йолуш йолу меттигехь хьо ца хиларх, АллахӀ Делах эхь хетийла вай хӀоранна а, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена лайшех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ийман диллинчарах дойла, бусалба вежарий, тобанаш дар. Вайгара йийлина хила йолуш, вайгара ледарлонаш йийлина дера-кх. Вайгара йийлина хила йолуш ледарлонаш вайн доггах дохко девллачхьанний, сийлахь волу АллахӀ Дела гечдеш ву шуна, тавба къобалдеш ву шуна, къинхетаме ву шуна, вайца кӀеда-мерза ву шуна и АллахӀ Дела. Цундела АллахӀан Ӏибадаташ дан деза вай, тобанаш дан деза вай, ма эхь ду-кх оццул къинхетаме волчу, оццул кӀеда-мерза волчу вайца АллахӀ Делах, тӀаккха цуьнан Ӏеса лелар а, тӀаккха цуьнан дозанаш хедар. Цундела сихо ян еза дикачу Ӏамалшка. АллахӀ Дала вайга аьлла-кх: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Аша сихо яйша, АллахӀ Дала боху вайга, аша сихо яйша, шайн гечден долуш долу Ӏибадаташ даре а, шайн ялсаманенга а сихо яйша, шоралла а стигланаш а лаьтта хила йош йолу. Иштта ялсамане ю шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дуьнен чохь шаьш болчу хенахь шен дозанаш лардарций, шех кхера хила болчу, шен цӀена хила болуш болу лайшна кхоьллина ю ша иза боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Юха а тӀаккха а боху вай, бусалба вежарий, тобанаш дар, дохко довлар. АллахӀа ма дукха деза вай дохко довлар. АллахӀа ма дукха деза вай шена тӀедерзар. АллахӀ Деле хьехавар, эрна долуш долу къамелаш Ӏаддитар, гӀийбаташ, мотт эладитанаш, хьагӀнаш лелаяр, цабезамаш, вовшех бакъаш беттар, вовшех девнаш леладар, вовшех дозанаш къийсар, вовшех цхьаъ ала гӀертар, вовшех тӀехбеттамаш, Ӏаддита цунах пайда хир бац шуна. Вайн зе хилар доцург, вайн синош бехдалар доцург, вайн дегнаш бехдалар доцург, валлахӀи, цунах хуьлуш пайда а бац шуна, тӀе вай тептарш бехдеш ду шуна, кхана долчу къематдийнахь вай меттанаш а дистхир ду шуна, вай хазарш а йистхир ю шуна, вай бӀаьргаш а дистхир ду шуна, вайна хьалха тешал хир ду шуна, цундела вай юьхьарчу хӀуьттур ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь юьхь кӀай хиллачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.